volcano. Maulap po dyan. Volcano. Ayan. Volcano. Asa ng volcano? Ayun o, may ano. Ayun o, may smoke. Mataas nga yan. Natabunan ng usok ang... Usok ba yun? O ulap? Puso. Usok? Ayun, ulap yung kulay white. Yung maputi. Okay. Ayan, puro ano na. Puno na. Fine. Thank you for watching.